Pu moso pu vlog. Pu bang jam lo. Than chobom lo. Lo rok than. Tasty pi kan lo. So, hello guys, welcome to my YouTube channel, Anonti Vlogs. So, kadokave aphan sitame isi Christmas vlogs nangtum nangpaklang ponpo pulo lasi. Kadokave nangtum a-family do-an aphan sitame ne viewers lapen subscriber do-an aphan tame ning kangsam pen Christmas kardom nangpajirlo, kardom. Don marli Christmas abangke ningkan isi pen ephong ver pusi nangtum tame ning arong chipinon, kadokave do-an aphan tame ning arong chipinon. Lapen tumi ning arong ni, pini abangke athe ningkan isi pensi itum ephong ver Christmas ke lasi kadokave tame ning arong chipinon. Lapen nangtum tame asose pini ke enjoy chipinon lalo. Vlog tame nangtum ning karong lapen ning kangsam pen labangso pini a-vlogs tame nangtum juje tikang si nanglangdunpo pusi ning thelo. Si kadokave tame nangtum kelangdun pajut huno. Nangtum aphan pini a-vlog tame nangpaklang ponbompo. Kaison athak nangtum nanglangdun bomnon lapen neli channel along asose nang support dun iknon lapen nangtum neli channel along akimi lang te subscribe iknon don marli atum lapen nang share pik tha asose neli sitame aphrang aphrang thekji aphan lapen neli chokche do-an sitame nangtum lang pen nangpakengdunpo pusi ning thelo don marli atum. Lasi lalo non dambomlo lasi direct kadokave dak pale nangte church hem non keng masi dambom jo, lasi lalo dak direct finally pale nang don marli atum nanglangdun bommo. Tonte de dak pale nang. Don marli non neli finally dak church along nangdetlo, lasi non abang cake ceremony mate cake kangthan apor lasi itum chinghon speaker pini chopha pon speaker Thare Benjamin Hanse alangli pensi non cake kangthan pon aphan apor en ponlo, lahelo Christmas cake alangli pensi non ingthan ponpo don marli, si kadokave nanglitum tame theklonglo, lake Christmas a-cake lo, si lalo, si alangli pen non kangthan ponlo, lahelo don marli. Si nanglangdun thu bommo don marli kadokave nanglitum aphan sitame nangpaklang pon bompo. Si alangli pensi cake kangthan pon apor en ponlo. Si lalo don marli. Don marli non abangke itum Sunday school osomar mate Sunday school student atum non ke kan si paklang ponlo. Halatum bangpho sitame kan thekpikpik lapen avam sitame dukpikpik. Jo lalo alangtum ke kan lapen aning sitame cheparong pikpik athe alangtum Christmas amen pen pini kan unlo. Alangtum ning karong mesi paklang ponlo. Don marli, latum sitame kan thekpikpik, latum bangthom sitame, lapen hala angbong kedo chinghon amuso alang ke bihek lang sitame lake kan aning hangpik, lapen kekanlo pute aning dokpik anlo, jo lang-o nangtum theklonglo. Kadokave step an tame chinidun, kekan aphan hedi, alang excited o, pen kan thekpik. Avam sitame pangduk thek o, si la kadokave alangtum aphan tame choro nangji, lason kekan pen paklang pon pen rat aphan tame kepaklang thek apor lapen alangtum therak repin pen kadokave aphan kepaklang pon thek lalo. Si don marli jo nangtum tame theklonglo, itum kekan sitame si nanglang thu bommo. Lason thaksi do-olang kekan itum lasi lang pon phung nangde don marli atum aphan nanglang thu bommo kadokave sitame. Don marli non abangke lalo, non abang Ekledap mondoli nimarli atum alangtum abang tame special number mate Christmas amen pen alangtum Christmas alun kepidunji pusi alangtum non lun lun pon bomlo. Si lalo nangtum theklonglo kadokave la Ekledap Baptist Church nimarli atum angse lo kadokave. Jo, nanglitum theklonglo alangtum tame ase jume pikpik, itum nangparju pon kadokave rat athengno alangtum ning kangsam pen Christmas alun special number pi ponlo. Don marli non nangtum theklong lake Lutsepo Omo Ronghang alangli non Christmas alun bonda pensi alangli lun lun ponlo lapen alangli kaprek kaprek alun kabonda pon sitame do lapen alangli dak Diphu Radio Center along sitame alangli lun pidam bom. Pen alangli tame non Lutsepo lo sitame jubelpik, si alanglitum aphan pini lun parju ponlo alangli pensi. Don marli pini nangtum aphan Christmas a-vlog nangtum nangpaklang ponlo, lasi nangtum kelang nangning samang samsi ma lapen lang mesen ma koson ma mo nangtum ne comment along than pachini detnon lapen nanglitum si chinipo koson ma pini vlog lang mesen ma mate nangtum kelang pen ning samang samsi ma. Si kadokave ajat pu sitame mo nangtum comment along than pachini detnon don marli atum. Si lalo nanglang thu bommo non nangtum aphan kadokave nangpaklang pon thu bompo don marli atum. Lasi ilitum ning arong nangji. Number isi ke ilitum aphan ning arong nangvanpilo. Hini abang ke lahenlo, ning kethe ilitum aphan nangvanpilo. Ning kethe ilitum aphan nangvanpilo. Atheke ilitum aphan ning kethe kenangkipi ke lahenlo. Labangso pirthe athak ne damsi kadokave arat atum aphan ne pejokji. Lake ilitum thin chokpolotlo. Alanglisi nangthipidetlo. Apotsi ilitum ning kethe alangli ilitum aphan nangpidanglo. Kethom abang ke lahenlo, ning kangsam ilitum aphan pining a-Christmas pen ilitum aphan ahirjume nangpilo. Ya, don marlitum, non abang kadokave service pitang pen aphi kecho kejun aphansi chesik bomlo lapen adak atum ruthai bomlo lalo. Si don marli pini abang ke ning arong nangji, kadokave atum program haihui sitame patang long pame lapen kelun kan sitame theklonglo nanglitum. Christmas lo don marli. Ano October lo. Christmas. Mesen pen, mesen pen program sitame kali dong lo. Lapen non ning arong, ning arong chepisi. Christmas an October lo. Merry Christmas, everyone. Dei, atu na. Hello, pui. Da. Ha? Hello. An chubom lo don marlitum yo. Pui mo so pui vlog. Pui bang ajiam lo. An chubom lo. Yo, rong than. Tasty pik ano. Lalo, don marli lo. Lasi don marli an cholang don te non nanglang bomo. Don marli. Ya, kadokave an chotang pen non abang ke hem chedam rinti po pulo yo. Christmas kadokave tanglo. Pen nanglitum sitame theklonglo pini a-vlogs abang ke lalo. Oh, pu sir. Photographer. Lasi lalo don marlitum, pining a-Christmas abang ke lalo nangtum theklonglo angton kadokave. Chokejun lapen kadokave kelun kan sitame ning arong pik anlo. Lasi kadokave nangtum sitame ning aronglo pusi neli ning thelo kadokave aphan sitame. Ma koson lagi mo? Lalo ning aronglo Christmas. Ning aronglo di. Sitame mesen pachunlonglo. Oh, makeup pachunlonglo. Thanbang pen tame jumisen jumisen lam thanlo. Lalo. Bang special number hai tame jumisen special number di longlo. Lalo. Pen kechojun tame ekdom aram se. Ekdom. Igone set an. Igone set lo. Lasi nanglitum labangso video pini vlogs tame itum kelang nangpajodun hu apot chorolo, kadokave sitame thank you so much lo. Neli channel along ansose nang support dun apot. Pen ansose nang support dun thupo ma don marlitum. 1K sitame le da prime phan lalo, lasi na. Subscribe kaike video sitame nanglangdun bommo. Lalo, don marlitum. Lasi pini vlogs ke la-an helo ante don marlitum mo kaprek a-vlogs longle chetong thena pen kaprek si longle. Pini ke la-an helo de. Happy New Year, advance Happy New Year. Advance pen Happy New Year so kadokave aphan sitame. Si la don marlitum pini vlogs ke la-an helo, si kadokave sitame dome thamelo de. Bye bye. Bye bye.